Assalamualaikum, salam sejahtera bis kita di luar sana, di alam maya, di YouTube dan sebagainya menyaksikan kami pada hari ini. Dan selalunya bis kita mendengarkan saya di radio, tapi kali ini bukan di corong-corong radio Brunei, tetapi mungkin di alam maya, di YouTube dan sebagainya. Hari ini kita akan bicarakan tentang topik-topik yang susah untuk dibicarakan, susah untuk difahamkan, tetapi mungkin daripada topik-topik tersebut dapat membantu bis kita di luar sana dari segi motivasi, pelajaran, pengajaran dan sebagainya. Dan hari ini menerusi Dafi TV, kita ni akan bercakap tentang satu topik yang dinamakan mengapa kita ni mengeluh kalau gaji anda cukup tetapi anda berusaha. Nah, di studio masa ni di Dafi TV of course bersama my brother, the one and only Tuan Haji Zainal. Mungkin ada yang mengetahui. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar? Ya, Sihat? baik. Alright bro. So Tuan Haji Zainal ni adalah salah seorang pengusaha. Mungkin ramai yang dah mengetahui apa bisnesnya. And this guy he's actually made it, you know. He made it di Brunei. Kalau kan cakap pasal duit, kadang-kadang bukan riak lah, tapi of course this guy is boleh tahan lah. Yeah. So untuk itu Tani akan cakap pasal kenapa kita ni mengeluh pasal gaji dah cukup tapi anda berusaha je. Tapi sebelum itu, silakan ceritakan sedikit tentang latar belakang Tuan Haji Zainal. Baik, terima kasih Vi. Alright. Okey, sebenarnya saya ni lah bukan orang yang berada. Ya. Kerana lahir daripada orang tani. Orang ke tani. Orang tani. Orang tani, petani. Okey. Petani. Okey. Bapa seorang peladang Ya. dan ibu seorang bidan kampung. Ya. Ya. Jadi tidak ada benda yang orang susah kais pagi makan pagi itu memang ada lah bagi saya. Ya. Jadi pada tahun orang 70 lebih lah Aha. di belakang sana. Jadi kita masih ingat panas benda tu. Jadi setelah itu kita belajar dan abang saya memang ahli di bidang pertanian lah. Ya. Jadi saya pun mengikut jejaknya. Aha. Jadi tanpa mengenal lelah. Jadi di sana saya dalam hati kecil saya akan menyumbangkan apa yang saya ada Ya. untuk orang, maksud saya untuk masyarakat. Okay. Jadi supaya saya boleh menolong masyarakat. Kerana saya tahu saya susah. Pernah makan garam dengan nasi. Pernah dengan kicap, nasi dengan timun. Karena waktu itu musim padi. Kita lahir di musim padi pada waktu tahun 60-an dan tahun 70-an. Jadi inilah inspirasi yang saya buat demi untuk menolong masyarakat. Karena saya sudah merasa itu. Okay, so di luar sana selalunya di Brunei selalu memikirkan tentang unemployment dan sebagainya. Ada yang bercakap gajiku 600, 700 indah cukup bro. 600, 700 dia cukup. Macam seperti saya sendiri 1,200 dia cukup. Tapi dia berusaha. Jadinya apakah perfect amount gaji bagi kita lah seorang usahawan, berapa gaji yang cukup? 3 digit 600, 700, 4 digit 1,000, 2,000, 5 digit dan sebagainya, macam mana? Baik, itu menurut yang terbukti sekarang. Aha. Tapi menurut saya lain. Okey. Kita umpamakan seperti periuk. Ya. Periuk itulah nasinya. Okey. Dan orang tua-tua memanggil besar periuk, besar keraknya. Jadi perbelanjaan kita sukat-sukat lah. Ya. Jangan gaji 600 kita mau beli kereta yang berjenama tinggi. Ya. Jadi itu yang kita ni So jadinya sukat-sukat. Kita sukat-sukat dengan kemampuan. Ya. Jadi sukat ukur baju di badan sendiri. Lebih daripada itulah daripada peribahasa yang dulu-dulu. Yes. Right. Jadinya itu terpulang pada bis kita luar sana. Kalau sekiranya gaji dibayar mengikut kelulusan atau gaji patut dibayar mengikut pengalaman, macam mana tu bro? Alright. Okay. Sekarang ini sebenarnya menurut saya kalau orang yang berkelulusan itu banyak Ya. di luar sana. Tetapi orang yang berpengalaman sedikit. Ya. Jadi orang yang sekarang ini lebih banyak company ataupun dari kerjaan sendiri akan menilai pengalaman yang diambil. Ya. Biasanya kalau soalan akan dilontarkan berapa tahun sudah bekerja ataupun berapa bulan sudah bekerja dan pengalaman apa. Contohnya sebagai mekanik. Mekanik apa sekalipun. Jadi kalau tidak tahu spana dan sebagainya akan tidak diambil juga walaupun dia berkelulusan tinggi. Ya.
Jadi pengalaman itu lebih penting saya rasa daripada sudut pandang yang jauh dan ke depan untuk memajukan company itu sendiri atau pihak yang berkenaan sendiri. Saya rasa memang macam itulah. Patutlah. Okey. So jadinya Mas Ani, bagi soalan-soalan yang saya tanyakan ke tadi arah kita, mungkin sebabnya adakah ada antara soalan-soalan yang tadi itu adalah mungkin disebabkan dia cukup ataupun apa? Mungkin kita boleh explain mendalam sedikit. Baik. Contohnya gajinya dia merasakan tidak cukup. Ya. Jadi pihak yang tertentu selepas kita berhikmat ataupun hari kelepasan awam. Contohnya saya sendiri. Ya. Dulu pernah saya bekerja di swasta, tapi saya merasakan tidak cukup. Setelah itu saya ada membuat part time. Benda ni orang tidak boleh buat. Maksudnya dia pada zaman remaja ia akan malu. Ya. Saya berjual arah kontrak-kontrak pembangunan. Okey. And then pada satu hari pertama saya dapat RM20. Ya, hari kedua dapat lebih dan hari ketiga dapat lebih lagi. Ya. Jadi di sana setelah saya ulang berbulan bertahun, ya, saya akan dapat satu hari sampai 6 ke 700 ringgit. Walaupun gaji saya waktu itu 600 ringgit. Tapi double sebenarnya daripada part time. Sebulan. Jadi sehari saya dapat 600, kalau sebulan saya dapat 18,000 kalau saya mangkir kerja part time. Jadi orang dah tahu, saya tidak akan membuka macam mana saya dapat 600 ringgit sehari kali dengan 30. Okey, itu saya saja yang tahu. Saya tidak mau. Walaupun macam mana sekalipun akan terbuka bagi melihat orang ramai nanti. Alright guys, so mungkin di luar sana ada yang kan mau tahu apa bisnes sebenarnya Haji Zainal ni. Haji Zainal mempunyai bisnes-bisnes macam Soto Rindu. Kalau tahu siap di mana Soto Rindu. And then of course Mas Ani kontribusinya terhadap negara is di Katimahar Park. Beliau berbelanja hampir daripada RM150,000 untuk community di Brunei untuk datang sana secara percuma daripada hasil poketnya sendiri. Dan itu daripada hasil kontribusinya untuk orang ramai boleh bekerja. Itu yang saya baca artikelnya. Betul je? Ya, betul. Betul. Jadinya bagi kami sendiri ni orang yang melihat bro. Orang yang melihat okey, Bro Haji sudah sampai ke tahap di mana untuk boleh memberi. Tapi pemikiran kami di sini ni macam mana? Macam tu. Bagaimana komen kalau orang komen-komen macam tu orang kita? Baik. Terima kasih. Ya. Kerana saya tidak mau melihatkan apa yang saya buat. Ya. Tetapi pengguna boleh melihat apa yang dia rasa. Ya. Jadi kita buat semacam mana? Ini di belakang tabir saja. Okey. Jadi yang nampaknya kita buat pada awal pertama pada tahun 2010 saya buka dengan bersama orang kampung. Ya. Tempat kerana jabatan yang berkenaan melalui jabatan daerah. Ya. Untuk membuka satu produk satu kampung. Right. Jadi kita sekarang kita kita menyahut seruan Kebahdul yang mulia, Maha Mulia. Jadi mengusahakan tanah yang terbiar khususnya di kampung kita sendiri. Ya. Jadi saya berunding dengan ketua kampung waktu itu, diluluskan ketua kampung melalui jabatan daerah dan kita buka perbelanjaan saya menanggung. Jadi kita buka dengan ahli yang pertama pada cuma 15 orang saja. 15 orang. Mas Ani berapa orang? Mas Ani 150 orang lebih. 150 orang. Berbagai peringkat umur. Dari muda belia, sampai ke warga emas. Beliau dan warga emas. Warga emas. Jadi motifnya kita akan membagikan satu jalan untuk mereka ini bekerja untuk menampung ekonomi keluarga. Ya. Dan seterusnya kalau sudah hasilnya baik untuk menampung dan menambah ekonomi negara. Jadi seperti contohnya saya buat sekarang jalan sepanjang berperingkat-peringkat lah nih 7 km melalui simpanan Soto Rindu. Jadi di sana apa yang saya ada saya teburkan kepada kampung. Ya. Jadi mudah-mudahan orang daripada jalan yang tiada kepada ada. Jadi jalan yang tanah kepada kebesimen. Ya. Jadi sebagian dari sana apa rasa kita diberikan yang baik. Jadi kita terima lah. Ya. Jadi lot dan sebagian pada peringkat awal ndak berbayar lah tuh. Maksudnya berbayar untuk membuat
merepair jalan. Ya. Jadi Suturindo membuat jalan tersebut sepanjang 6 km ke 7 km. Jadi disokong oleh ketua kampung melalui jabatan daerah satu produk satu kampung. Jadi sekarang kami sudah ada kolam-kolam ikan, air tawar yang banyak. Terus pohon-pohon durian sekitar 5.000. Wow. Tetapi untuk menunggu durian ini berbuah, apa yang harus kita nih untuk dapat duit? Kita tanam pokok-pokok pisang yang dapat menghasilkan cepat dan pokok indah bermusim. Ya. Dan pada keduanya kita menarik belia. Macam mana belia ini boleh masuk ke dalam tani ini? Ya. Ke dalam maksudnya pertanian. Pertanian. Jadi kita buat macam mana? Jadi sebagai ketua keluarga, kita invite keluarganya ini dan invite anak-anak cucunya untuk masuk sama. Di samping itu saya buat macam mana untuk menarik belia lagi untuk masuk ke dalam pertanian dan pelancongan. Kita ni akan melangkah ke tentang business model selepas ini. Dan tadi kata Tuan Haji, tadi invite orang-orang kampung bekerja, bagi yang dah ada berduit, macam mana. Nanti kita ni akan melangkah ke sana. Kita fokus. Kita fokus ke sana nanti. Tahu sudah gaji dah cukup. Kerana sebab-sebab underpay lah dan sebagainya. Tetapi masih mengeluh kerana anda berusaha. Apa yang komen kita tentang itu? Soal gaji sudah diberitahu tadi pada awal-awalnya. Ya. Besar periuk, besarlah karaknya. Ya. Jadi bahasa kita ni Ya. So, itu yang kan kita ni fokus sebenarnya. Kenapa mereka-mereka ini masih mengeluh. Tetapi akan mengikut pada masa-masa yang tertentu. Jadi generasi ini akan berubah. Ya. Maksudnya apa permainan tahun depan, apa yang orang main motosikal, orang main bola, orang main macam-macam lah di-create. Jadi yang tidak ada di negara kita ni, Kita ni cuba create. kita cuba create. Jadinya itu boleh menjadikan bisnes. Satu lapangan kerja baru. Okay. Ya. It's a good one. Yeah. Untuk itu, usaha apa saja untuk untuk mendapatkan extra income dan sebagainya. Kita ni berusaha macam seperti saya sendiri je. Setiap hari kalau tak dapat 8 hari, kalau dapat 8 hari dalam seminggu, tapi apa boleh buat, cuma ada 7 hari. Dan mungkin bila orang atur usaha mungkin tidak mencukupi juga. Jadinya macam mana komen kita tentang itu? Okey, bagi saya begini. Bagi saya memang pada waktu kerja pukul 8 hingga pukul 5 petang. Ya. Tetapi kalau tidak maju lagi, kita tambahkan 1 jam. Selepas maghrib, kita tambah lagi. Kalaupun tidak maju lagi, kita tambah lagi 1 jam atau 2 jam. Jadi insyaAllah akan maju. Ya. Jadi di sana, kalau tidak maju, ada salahnya. Jadi kita harus ada melihat apa yang ada di dalam kita, di mana kesalahannya. Okey. Itu yang saya cuba. Jadi saya tapis demi tapis. Jadi itu yang akan kita mau. InsyaAllah akan berjaya. Okey. Ya. Kalau saya lah sekiranya lah mempunyai gaji 1,000 lebih, tapi kan mencuba bisnes kecil-kecilan lah ni. Tapi macam mana your komen untuk ane bro? Kalau sekiranya macam you dulu, mungkin ramai yang dia tahu menjual makanan arah kontrak-kontrak. Ada yang malu. Benar? Ada yang malu. Benar. Tapi akhirnya bila diorang melihat daripada sisi sudut bila Tuan Haji sudah kayanya diorang. Tapi diorang cuma melihat atut, tapi belum melihat berusaha dan sebagainya. So kalau bisnes kecil-kecilan ni macam mana dari awal you mula tu? Dari awal you mula berapa budget yang patut? Ni we're talking about tahun 2020 ni. Kalau dulu-dulu 70s memang okay lah, dalam 20-30 ringgit mungkin boleh lah. So kalau ni macam mana? Di sudut macam itu, kita harus berpikir dengan jernih. Ya. Karena waktu itu memang kita tidak ada punya. Ya. Jadi di sana apa yang terbaik untuk menambah ekonomi kita daripada kita lepak sana lepak sini makan mie tiaw, makan mie goreng yang dah tentu-tentu. Di sana yang kena kalau kita makan mie goreng dan mie tiaw yang tidak tentu, jadi pikiran pun tidak tentu. Tidak tentu. Jadi di sana kita harus memperbaiki diri. Coba kalau kita selalu lepak sana lepak sini, bergaullah Ya. orang dengan orang yang berpengalaman. Ya.
Kalau kita bergaul dengan orang yang kurang berpengalaman, seperti yang kita nyatakan tadi awal, Ya. jadi untuk pencari kerja lebih banyak orang berizazah, yang orang berpengalaman sedikit. Jadi kita harus belajar lebih kepada orang yang berpengalaman, walaupun ijazahnya sedikit. Macam saya bukan menyombongkan diri, Ya. saya cuma kelulusan form 5. Okey. Ya, tidak pandai berbahasa yang fasih, Standard ya, English. fasih English. Jadi saya boleh berbahasa Jepun, Thailand dan Tamil. Oh, Ya, tapi tidak pandai menulis dah pandai menulis? Dah pandai menulis. Sampai sekarang? sampai sekarang. Dah pandai menulis? Menulis bahasa mereka lah. Oh, okey. Alright, so sekarang faham. Ya. Jadinya kalau dulu-dulu, kalau compare to sekarang ni, banyak yang saya mendengar. Kalau kan start bisnes awal-awal tu, of course, Perlu modal. modal. Ya. Tapi Bro Haji, modalnya dia tahu macam mana you start mula-mula. Mungkin you nampak peluang keemasan di depan mata. So jadinya cuba cerita sedikit dia. Okey, berkenaan dengan modal ni, memang apa sekalipun yang perlu modal. Jadi di waktu saya dulu, di sekarang lagi terang, sudah terang melihat. Saya boleh melihat keterangan walaupun ada banyak modal, tapi kita harus berani dan kreatif. Okey. Ya. Jadi contoh, kalau dulu saya lakukan ke kontrak-kontrak menjual makanan. Jadi saya buat waktu saya part time. Apa tu makanan yang dijual? Okey, nasi. Okey. Pada tu belum ada nasi katok, nasi campur. Campur. Yes. Jadi kalau Berapa tu bro harganya? kita jual RM1 juga. RM1 juga? Okey, alright. sama. Ada untung Ada, okey. Goreng pisang. Okey. Contoh. RM1 4 lah kira. Kita awal-awal bangun. Jadi istri pun support. Jadi awal bangun pukul 2, pukul 3 kita sudah bangun. Kita jangan khawatirkan tidur lebih itu tidak ada. Bagi orang yang bisnes ataupun siapa-siapa yang bisnes, memang tidur lebih itu tidak ada. Macam kawanku. Okey. Alright. Jadi kita perlukan masa dengan keluarga juga lah. Harus diimbang. Jadi di sana kita ada pukul 7 pagi hingga 8 pagi ambil 1 jam. Kita dapat RM340. And then kita mulai kerja. Lepas tu pukul 12 kita kadang hari biasa off. Ya. Jadi kita sambung malam. Ya. Pukul 6 sampai pukul 9 malam. Ada 3 jam. Jadi 4 jam kita sehari. 4 jam kita part time sehari. Waktu itu macam yang pagi saya diarahkan untuk datang ke office 8 pagi. Jadi pukul 7, pukul 6 saya tulak. Okey. Pukul 7.30 saya balik. Pukul 8 pagi saya terus ke office. Alright. Ya. Wow. Jadi ada setengah jam. Wow. Lebih. Jadi sambung malam. Kita dapat dalam RM80 ke RM100. Jadi sekarang kalau kita melihat daripada sudut pandang itu, jadi kita melihat workshop di kawasan Gadong. Seumpamanya di kawasan Gadong, masa untuk diorang rehat ni memang 1 jam. 1 jam ataupun diorang bership sekarang untuk meraih customer kan? Ya. Diorang bership sekarang. Jadi di antaranya kalau yang fast food itu maksudnya benda yang tersedia sudah. Jadi kita boleh jual dengan kadar murah. Contohnya air dengan pakai kotak 50 sen. Jadi biasa RM1 kita jual 50 sen. Kalau dulu memang RM1. And then kilang-kilang bata. Masa ni kilang bata memang kekurangan lah. Tapi kilang-kilang bata dulu banyak. Yang pekerja memang dari luar. Sekali diorang beli, memang sehari itu memang kita dapat di kilang tersebut. Pasal dia tinggal sama family-nya. Kita dapat sehari memang 100 di kawasan tu atau lebih. Jadi kita ke berapa kilang, kita boleh dapat 300. Pernah sehari saya dapat 1,000 ke 800. Dalam sehari? Sehari. Kita bayangkan, kalau kita mangkir kerja dalam 3 hari, 3,000. sudah kita tinggal 27,000. Okey. 27 kilo plus minus lah. Wow. Kita dapat 10,000 atau 15,000 Wow. keuntungan. So jadinya dalam semua segi ni, it's because of kita bukannya seorang yang malas. Ya, kemahuan saja. Memang kemahuan. Yang penting kemahuan. Jadinya masa tu perkara tu dalam pemikiran kita bukannya kita ni kan mau jadi kaya sebenarnya. Kita untuk mensupport keluarga mula-mula. Support keluarga. Tapi bila sekarang saya pernah ada satu soalan arah salah seorang pengusaha daripada Malaysia namanya Datuk Seri Vida. Ya. Mungkin saya dapat melihat bis kita ni Tuan Najib sama seperti ke dia. Ia dapat apa saja. Apa yang belum cukup? Kalau
manusia berbentuk manusia memang belum cukup. Memang belum cukup. Memang dia merasakan belum cukup. Manusia berbentuk manusia. Tapi kalau manusia untuk berkecukupan, kita apa yang ada itulah yang kita cukup. Right. Ya. Mungkin rasanya yang menyaksikan Dafi TV mungkin dia mengetahui kalau kita ni kan mengukur kekayaan seseorang, kita ni melihat sendiri mungkin selepas ini kan ke rumah Tuan Haji, melihat sendiri. Kalau kau bercakap di sini pun dia guna, tapi lihat sendiri saja on the next VT insyaAllah. Tapi untuk itu tadi sudah cakap pasal malas. Malas satu kita akan cuba buang. Kalau tentang mentaliti bisnes di Brunei selalu banyak yang penyemburu. Banyak penyemburu jealous. Okay. Mana-mana bangsa lah tu kan bangsa Melayu dan sebagainya. Macam mana kita akan menangani ni? Macam mana kita akan menangani mentaliti bisnes macam kita sendiri? Penyemburuan ni ramai. Kan buat itulah, kan buat anilah. Jadinya macam mana? Baik. Biasa. Kita buat secara biasa. Karena kalau kita lawan sekalipun, api dengan api, tidak akan jadi padam. Ya. Dia tambah berapi. Jadi kita biar jadi lilin saja. Okay. Menerangi orang ramai, tapi terbakar. Wow. Jadi di sana walaupun kita terbakar, tapi hasilnya kita akan menerangi orang ramai dengan arti kata orang ramai itu akan terbuka. Dia tidak akan jealous. Karena saya boleh merasakan pada satu waktu ada di depan rumah saya seseorang pada awal pagi. And then nampaknya ada saudara saya yang melintas pada waktu itu. Terus ditelepon dengan saya. Haji, ada orang di depan rumahmu. Berarti kita tidak payah menjaga rumah kita. Orang akan menjaga. Tapi kalau kita jahat sebagai macam durian dengan timun, kita injek saja apa-apa pun orang kita sudah laut. Jadi kita tidak dapat macam itu. Jadi prinsip saya sebagai lilin saja. Walaupun menerangi saja. Walaupun terbakar, tetapi hasilnya terang. InsyaAllah. Wow. Memang deep, mungkin anak muda mungkin pandai dia akan memahami apa Bro Haji ku bercakap masa ini ketika ini. Of course yang akan melihat material. Bro Haji berapa buah kereta sudah? Oh janganlah. Pekerja salah. Berapa pekerja masa ini ada? Biar kita kata orang yang tahu akan tahu. Tapi yang tidak tahu akan diberitahu, itu jangan. Itu adalah jawapan diplomasi daripada Tuan Haji. Memang sukar untuk ditarik. Okay, let me just tell you lah. Beliau ada mempunyai berpuluh-puluh buah kereta. Pekerja ada puluh juga. Jadinya daripada segi banyak orang melihat Bro Haji tukar kereta dan sebagainya. Ada benda pernah yang datang ke rumah minta tolong macam biasa. Ya. Butang. Alright. Ya. Sepertinya memang kita sebagai manusia memang ada keadaannya kita, walaupun kita seperti mana P.Ramlee. Walau kaya tapi hutang. Jadi itu tetap ada kan? Ya. Tetap ada. Jadi di sana kita coba mengurangkan kesusahan orang itu. Kalau dapat kita bantu. Tapi kalau tidak dapat, kita mohon maaf lah. Karena kita pada waktu itu kadang-kadang kita ada kesukaran. Bukan artinya orang yang nampak di mata tidak ada rahasianya ataupun kesukarannya. Tetapi di sana kita ambil sisi baiknya. Apa yang kita ada, kita bagi, kita dapat tolong. Kalau kita tidak dapat tolong, kita bagi nasihat. Itu pun sudah menolong namanya. Wow. Yeah. Okay. Mungkin ada yang nampak daripada sisi Tuan Haji, ada pernah Tuan Haji ada bercerita, Bro Haji ni ada cerita, kalau kami di luar bro lah, ada bercerita tentang membawa iaitu seorang wanita perempuan yang ditinggalkan laki, yang ditinggalkan keluarga, dibawa keluar, mungkin ada yang dia tahu, dibawa keluar ke Kota Kinabalu bersama keluarga-keluarga yang lain yang turut susah, membawa dorang bawa ke memilih makanan-makanan pilihan bis dorang. Masih lagi kita amalkan ke berang seperti itu? Sebenarnya benda ni kena tanya baru saya bagi tahu. Ya. Karena itu prinsip bagi kita, karena kita membawa seperti macam Nabi pernah mengatakan begitu.
kita tolong janda-janda macam itu. Jadi adalah kita tolong orang yang dah bekerja, jadi orang susah. Kita sebenarnya di community kampung kita, Kampung Ketimahar, memang kita buat satu program, tapi mereka tidak akan mengetahui program saya karena saya tidak mau bercerita. Jadi kalau saya membagi sesuatu di belakang, tidak orang lain pun tidak tahu lah di belakang saya. Jadi nampaknya dalam program ini Davi TV bukan saya mengeluarkan benda-benda yang saya lakukan sudah, tetapi kita memberikan inspirasi untuk masyarakat di luar sana. Basically bukan untuk show off sebenarnya barangan ni. And hopefully untuk kita di luar sana dapat belajar just sedikit. And I believe sedekah ni adalah penting juga. Bro Haji. Di mana membantu tadi seperti janda-janda yang anda tinggalkan laki dan sebagainya, and segala buah-buahan. And tell you what, Tuan Haji ni memang ada satu perkataan yang telah pun saya belajar daripada bapa saya. Katanya, apa-apa ni kita ni bermula dari tanah, matinya di tanah juga. Jadinya kita membuatkan perkara itu sebagai prinsip hidup kita juga. Benar tak? Right. Memang betul. Kerana walaupun macam mana sekalipun, kita memperjuangkan kebolehan kita. Jadi kita sedekahkan balik mana yang boleh. Jadi yang kita jual itu yang terjual. Tapi kita lebih banyak sedekahkan daripada yang terjual. Kalau umpamanya 10 kita sedekahkan 6 atau 7. Jadi kita cuma 3 yang dijual daripada sana. Jadi dalam bentuk itu sedekah itu boleh memprotek ataupun menghalangkan sesuatu daripada mengenai kita. Aku ada soalan lagi, bro. Banyak peluang soalan, namanya Davi TV ni. Kalau di radio anda dapat, di sini sajalah. Of course dalam kehidupan seorang, bila kita ni sudah mendapat 1 juta yang pertama, $1 million. Aku mau balian ni lah. Kalau si bro, apa si bro buat? Baik, kalau itu soalan bonus mungkin bagi saya. Karena saya sebenarnya tidak mau memperlihatkan ataupun membeli dengan kadar-kadar yang tertentu. Mana kemampuan saya itu yang saya beli. Tetapi kita kadang-kadang akan menikmati, akan mau mengikuti orang punya jejak. Tetapi kita harus melihat juga daripada sudut pandang kita awal-awal tadi. Macam mana kesusahan kita yang dapat kita ni orang tu boleh buat untuk itu. Jadi rasa memang mau, tetapi kita harus memikirkan sesuatunya. Saya suka terlampau bro aja ni memang humble. Jawapan-jawapan yang begitu humble sekali. Memang payahlah kan tarik. Tentang kita ni mulakan bisnes, bro. Aku ada gaji. Saya ada gaji $1,200. Duit bisnes $10,000. Duit bisnes atau adakah duitku juga atau macam mana? Itu sebenarnya kalau kita mau untuk berurus niaga pada awal sampai akhirnya dengan selamat, tetapi kita harus memikirkan risikonya dulu. Jangan kita happy-nya dulu. Risiko. Pati lah terus. Dia dapat pati terus. Jangan. Kita risikonya dulu. Jadi sebagaimana untuk penonton di luar sana untuk melihat pada realiti hidup. Jadi kita harus untuk berinteraksi dengan diri sendiri dulu. Sebelum berinteraksi dengan orang lain. Jadi kita harus balik semula kepada lilin. Jadi biar terbakar dahulu, baru kita sama-sama senang. Jangan seperti durian untuk dengan keadaan yang duri tajam, akhirnya timun yang kena selalu. Faham. Baiklah, Bro Haji. Selain daripada bisnes, mungkin kita ni tahu sudah, Bro Haji sudah berkebun dan sebagainya. Mungkin ketika ini apa saja yang bisa kita buat itu boleh mendatangkan hasil dan sebagainya. Apakah perkara yang patut lagi tani buat kalau gaji itu memang benar-benar tanda cukup? Ini soalan bonus juga nih. Masalah gaji memang masalah
untuk semua bagi yang berurus niaga ataupun yang makan gaji. Ya. Jadi ini selalunya yang makan gaji lah nih. Ya. Ya. Jadi kalau kita berurus niaga, perniagaan baik ataupun tidak baik, kita harus menanggung risikonya. Jadi contoh kepada pemakan gaji yang di luar sana ataupun pekerja di luar sana harus menilai lebih kepada bos-bos ataupun kepada jabatan-jabatan arah tempatnya bekerja. Adakah perjuangan kita ini sudah memadai bagi di luar sana yang kita kerjakan itu ataupun certain company yang kita bekerja sudah cukupkah apa yang kita kerjakan itu bagi company itu membayar kita dengan minta gaji lebih akhirnya karena kita sentiasa sebagai pekerja bila tak gajiku naik kan nih itulah Memang pemikiran cuma tu. Memang pemikiran cuma tu. Tetapi dia harus di sisi lain pada dalam bos ataupun jabatan-jabatan yang tertentu, especially dengan peringkat swasta tidak ada penghasilan, tidak ada yang dapat membayar gaji lebih. Jadi ya harus penghasilan lebih, baru ia dapat membayar gaji lebih. Okay. Now bro, ketika ini ada permasalahan dunia, seperti kita ni tahu mengetahui di dunia di penyakit COVID-19 ni, macam mana ia affect bisnes si bro masanya? Okay, kita akan di sana akan mematuhi undang-undang kerajaan Kebuah Duli Yang Mulia yang diberikan oleh Jabatan Kesihatan. Jadi kita mengikut yang mana-mana panduan. Artinya kita sudah diberikan rezeki masing-masing sudah tentu. Tapi ketentuannya macam yang nipis tidak akan melayang. Yang bulat tidak akan bergolek. Di sana di satu sisi kita harus juga mengikuti dengan dasar-dasar kerajaan nyorang mesti stay di dalam rumah dan take away sebagai restoran macam itu. Jadi kita cuba mengikuti di sana sampai ada tahapnya pihak kerajaan sudah nyorang bukannya berusaha semaksimal mungkin. Mana-mana saja angle-nya. Itu yang sudah kita lihat. Tapi sebagai orang Ketani sebenarnya kita harus juga menyokong kerjaan. Contohnya hendak keluar rumah dari masa ke semasa yang diberikan. Jadi itulah yang saya dapat fahamkan. Sebagaimana kita mengikut. InsyaAllah pihak kerjaan akan indai yang mau menutup jualah. Tapi di sana di satu sisi memang kita ada yang senang mula-mula terasa susah tetapi akhirnya akan berjaya. Alright. Setuju. Bro Ajib, now the next question is, kalau kita ni membuat bisnes di Brunei Darussalam ni, apakah perkara-perkara, adakah sanangkah buka bisnes di Brunei ni sebenarnya? Saya rasa soalannya amat baik bagi pencari kerja dan bagi orang yang akan membuka satu-satu bisnes. Jadi di kalangan kita terbuka sekarang ini. Terbuka, jadi pihak kerjaan pun sudah mulai menyadari di mana bisnes-bisnes yang di sekeliling kita sentiasa ada. Walaupun disuarakan bangsa lain lebih maju daripada kita. Tapi kita jangan malu, jangan segan. Lawan. Kita ikut. Oh ikut, jangan lawan. Jangan lawan. Kita ikut cara mereka. Kalau misal kata contohnya kedai-kedai mereka akan buka selepas subuh. Jadi kita coba ikut juga. Jangan cemburu saja. Karena sifat cemburu ini ada. Memang adalah. Memang adalah. Di antara orang-orang Ketani. Jadi itu yang kita ni dapat nyorang kita coba selesaikan masalah tersebut. Tetapi di satu sisi lain untuk kita maju kita harus membuat lebih kerja daripada yang ada sekarang lah. Tingkatkan. Untuk itu juga kepada bis kita luar sana yang mungkin anda mengetahui, selamat datang, selamat menonton lagi Dafi TV pada malam ini bersama my brother Tuan Haji Zainal. Haji Safar seorang usahawan. And bagi saya yang ini adalah orang yang paling successful dan saya memandang tinggi kepadanya dan terima kasih kerana sudi datang ke Dafi TV. Terima kasih banyak-banyak. Mungkin selepas ini ada satu soalan yang terakhir lah. Baik, boleh. Terima kasih. Soalan saya seterusnya ialah mungkin as usual
apakah kata-kata yang terindah boleh kita sampaikan untuk menarik perhatian orang supaya menjadi seorang usahawan? Silakan. Kalau bagi saya, biar nyorang macam inilah. Bagi saya kata-kata untuk yang di luar sana. Tidur akhir, bangun awal. Itu saja. Out. And then? And then kita buat kerja. Kita buat kerja sampai akhir, walaupun sampai akhir, tidur akhir. Tetapi kita harus bangun awal juga. Jangan tidur akhir, bangun akhir. Jadi sepertinya macam ni. Yeah, you're right. Kalau orang ke laut, nangkap ikan, ada kawannya tu sudah balik, ia baru kan turun ke laut. Jadi berarti ikan itu habis. Sudah kurang. Ya, itu prinsip memang saya. logik lah. Itu memang prinsip saya lah. Pada tidur akhir, tapi jangan tidur yang kelayapan. Ini orang tu tidur akhir itu kelayapan sana sini. Sebelum mati juga, sebelum kita ni ke, ini soalan paling akhir lagi, last kali. Tadi kita ada cakap tentang kita mula pertanian ini disebabkan abang kita tu ada berada di Perhadian. Iya, Perhadian. Yep. Jadinya, adakah mentor ini memberikan kita semangat ataupun keluarga ataupun apa? Sebenarnya memang beliau juga membagi semangat karena kita dari faktor ekonomi. Saya terpaksa membuat benda-benda tersebut. Terpaksa? Membuat dari faktor ekonomi. Karena faktor ekonomi kita tidak ada punya apa-apa. Karena ayah saya memang pada awalnya saya bagi tahu tadi memang seorang tani, buruh tani, dan ibu saya seorang bidan kampung. Yeah. Jadi penghasilan tu memang tidak ada lah. Yeah. Jadi kita belajar. Beliau ni jadi mentor sebenarnya. Yes. Kita belajar awal pagi macam mana orang tua ni bangun, dan macam mana ia balik daripada tani. Maksudnya tani itu pertanian ya. Bertani di luar sana. Jadi itulah yang kita ni ikut. Jadi kalau kita ni awal turun ke ladang, and then balik pun akhir. Tapi kita suka-suka lah pada waktu rehat lah macam tu, ikut pada waktu yang bersesuaian bagi kita ni. Jadi insyaAllah kita ni akan terbiasa benda-benda tersebut. Wow. Yeah. Okay Bro J, thank you very much. Terima kasih banyak-banyak kerana sudah datang ke Dafi TV. Dan juga kepada bis kita di luar sana, komen pendapat bis kita di bawah ni. Sekiranya mau lagi Tuan Haji Zainal datang ke Dafi TV, mungkin ada soalan-soalan yang akan diajukan. InsyaAllah the next episode kita ni akan menjemput ke dia untuk datang lagi kemari. Dan juga komen sekali lagi, dan topik kita ni untuk kali ini tadi, mengapa kita ni mengeluh pasal gaji indah cukup tapi indah berusaha. And terima kasih mentor kita ni yang bersama-sama saya pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Tuan Haji kerana sudi hadir. Baik. Alright. Kita akan membagi juga. Bagi info nanti. And untuk itu, ayat-ayat yang paling penting untuk tani, untuk cameraman, camerawoman yang belakang sini ni, tidur akhir, bangun awal. That's the key. Tidur akhir, bangun awal. Artinya kita ni mesti berusaha, jangan malas. Right. Terima kasih bro. Baik. Thank you. Alhamdulillah. Alright. See you guys.